Le vieux chaland, un jour que je pêchais dans sa rivière fraîche, assis contre un bouleau qui brandillait au vent, le vieux meunier marchois par le discours suivant sut me distraire de la pêche. Voyez, je suis seul dans ce grand moulin, dont plus jamais le tic-tac résonne. Je m'en occupe plus, n'ayant personne. Mais c'est le sort. Jamais je me plains. Cette existence déserte et circluse, entre la montagne et la forêt, plaît à mon goût comme le secret. Puis, j'ai mon copain sur l'écluse. Le v'là, c'est le grand chaland de famille. À présent, ses flancs et sa quille sont usés à le malheureux bateau. Malgré que je le soigne, il prend l'eau. Tout ainsi que moi, je prends de la faiblesse. Ah, dame, c'est que d'âge nous nous suivons, mais que sans remède, tous deux nous avons le même vilain mal que la vieillesse. Des vrais madriers que se traversent, et qui ne sont pas près d'être rompus. C'est bâti comme on ne bâtit plus. Trop bien assis pour que ça verse. En as-tu employé du chêne, aussi droit que long, et pas du nu? Ce bateau plat que j'ai toujours connu, avec sa même énorme grande chaîne. Pour nous, maintenant, leur peau, ils songent. C'est plus guère que du croupissement. À ces journées-là, fixement, lui, l'eau, moi, l'ennui, ça nous ronge. Mais il n'y a plus de force absolument. Faut se ménager pour qu'on se prolonge. Si je disais non, ça serait mensonge. Nous sommes trop vieux pour le naviguement. Sûr que non, c'est pas comme autrefois. Dit-on qu'il y avait tant de truites, de perches, au bateau. Ils me criaient toutes les voix. Les pêcheurs étaient à ma recherche. À tous les instants, mes gros doigts se recourbaient, nouaient sur ma perche. Malheur, quel bon chaland c'était. Vous parlez que c'est lui que cela flottait, sans jamais broncher sous la charge, toujours ferme à tous les assauts, les plus grands vents, les plus grandes eaux. Il filait en long comme en large. Et la nuit, sous la lune qui glisse, quand, promenant mes yeux de loup-cervier, je pêchais tout seul à l'épervier. Oh, qu'il était donc bon complice. Comme il manœuvrait sous le coulement, en douceur d'huile, silencieusement, aussi mort que l'onde était lisse. Il savait mes façons, ce que c'est. On aurait dit qu'il me connaissait, qu'il avait une âme dans sa masse. À mes souhaits, tout son gros bois voguait comme s'il n'avait pas de poids, ou bien rampait comme une limace. Ouais, dans ce temps-là, j'étais solide. Il n'avait pas de mousse, moi pas de rides. J'aimions les aventures de chacun, et tous deux pour le goût de la nage. Nous étions de si près voisinage, toujours ensemble, on ne faisait qu'un. Sur l'écluse, il s'en allait le crâne. Je crois qu'on aurait pu, le bon Dieu me donne, y faire porter toute une maison. On a-t-y posé des foisons, de bœufs, de chevaux, de cochons, d'oies et d'ânes. Charrier, pommes de terre, betteraves, pas besoin de remplir toute une cave. Du blé, du vin, ben d'autres encore. Des madriers, des pierres, des cosses, et puis des baptêmes et des noces, sans compter qui passaient des morts. Ah, c'est bien pour ça qu'en moi-même, autant je le respecte et je l'aime, mon pauvre vieux chaland vieux remoulu, c'est que sur la rivière, il a passé pour le cimetière, comme les gens que je ne verrai plus. J'ai fait promettre à la commune, à qui je lèguerai ma petite fortune, jusqu'à temps qu'il coule au fond de l'eau, on le laissera tranquille sous ce boulot, dans sa moisissure et sa rouille. Je mourrai content parce que le lendemain, pendant un tout petit bout de chemin, c'est lui qui portera ma dépouille.